Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sawuthetha ngoMakhumalo Mseleku, ongunkosikazi wesithathu kwisithembu sikatata uMusa Mseleku. Nakuthando Nesithembu season 7 siyambona uMakhumalo ethetha noMayeni, ethetha noMacele, and izinto azihambi kakuhle and babonisa ukungamthandi tu. Ke ngoku abantu abaninzi bathi uMacele noMayeni banomona ngoMakhumalo, ngoba uMakhumalo ngoku uye eba successful. Simbona ekwi-TV show ezomshato, simbona ekwi-radio, simbona ene-paid partnerships with iikhampani ezinkulu. So siyambona ke tshintsha nemoto ke yena, esibonisa ukuthi unemali nyhani. Notata uMusa Mseleku watsho kumembeso wakhe uba uMakhumalo is a multimillionaire, even into azinxibileyo zithengelwe nguye. UMakhumalo watsho ke naye kwidayari yakhe uba utata uMusa Mseleku ukhe aze kuye xa exakekile afune imali. So heyi, utata uMusa Mseleku uyawathanda amakhosikazi akhe. Phinde sibone ke ngokuba le nto iye iba yiyo kwa ingxaki kutata uMusa Mseleku, ngoba ngokuya wayethatha imoto kaMakhumalo, laa Mercedes, eyinika uLwandle. UMakhumalo wathi, "Hayi, akho ngxaki wethu, ungayithatha noba uyibhatelanga." Yho, yamcaphukisa loo nto leyo uMusa, wathi no, uzayibhatala, isenguye uprovider okanye utata ekhaya. Siyayazi ke nakwezi season zigqithileyo uMacele kunye noMayeni khange bengathi ngabantu abamthandayo uMakhumalo, kodwa ngoku bakhangeleka ingathi banochatha apha ekungamfuniyo. Le nto ke yenza uba abantu bathi banomona. UMakhumalo ke bethe uyafuna uthetha naye noMangwabe, ngoba uthi uMangwabe udisconnected kubo, I guess as abakhosikazi bakwaMseleku okanye ifemeli, xa besenza izinto mhlawumbi akabikho. Uba i-reaction kaMangwabe iye yafana nezoMayeni noMacele, ndawo yazi uba bambhungile, ngoba kaloku uMangwabe wafakwa nguMakhumalo kwesi sithembu. So noko i-relationship yabo ikhangeleka iright bona, and ke ngoku uMangwabe nguye yedwa owayeyile kumembeso kaMakhumalo. Khanikhe nitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngento kaMakhumalo apha kwaMseleku, ekhangeleka ngoku engathi unemali ngaphezu komntu wonke and aphinde abe ngoyena ungafunwayo. UMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.